A bu le thalak lai nge. Tracks. Hi, welcome back to my channel. Tuni ahile spicy noodle challenge ka nau tawh bawl e. Tu in tu. Ching chang. Zia ahile, a ne zo masa sa 2000 chang diu. Hei koi ka tin u. Then we are going to start. Tuni ka nêk diu le, zia hi a keng a ta cucumber, changmai zaw. Zia hi cabbage, green chilli, tomato. Okay, let's get started. Zia sauce, zia seasoning. A chi ve va. Lim khoi kan hi ma khat ka. Ooh. Van tui tua, tui mel tuk ni hi. 1 hour later. Sawp zo ta. Tui tuk ai. Ka ngak ka pol. Okay, before. Changmai vang ne phot kak. Sung sa ing kha na. Changmai ne vang sa phot lo. Let's get started. Cha chum patai ma. Chopstick le. Thak thong a. Thak tho e. Thak tho ma. Kei lo tho e, kei a tho. Mai ka pe pe ta. Pe ta pui. Thak tho a. Ngap ti le pawt pan ta. I am going to win. Tissue dong ta le. Hello. Kei ai. I can't take this anymore. Ka buk le salak lak nge. Sa tawm zaw. Hele kei hai nai lo. Ne kit di chi te pa. Sorry. Ka ti mu tho em. Bei kit ta. 1 hour later. Sorry. Lian tho e. I am going to win. I am winning. Khat ngai tui. My turn to win. La le kila thei la. Bei kit zel ti sua. She's the winner. Thanks for watching. Bye.